Ja ma kohe ütlen, et võtke vabalt, ikkagi on suvi, nii et kui teil on mingisuguseid mõtteid ja küsimusi, siis kohe küsige. Et see ei pea olema mingisugune suur selline akadeemiline esitus. Aga ma väga lühidalt, mind paluti täna siia rääkima transpordist ja taastuvenergiast. Sümbioosis. Ja ma tean, et te olete juba nii targad, et te olete juba kokku puutunud energeetikaga moel või teisel siin Enerhäki suvelaagrites. Nii et ma loodan, et kõik ei ole isegi uus teie jaoks, vaid väga palju selliseid äratuntavaid asju on ka. Jah, nagu Igor sissejuhatus ütles, siis mina olen siin majas ka koolis käinud omal ajal. Soovitan, täitsa toredad inimesed on siin ja toredad teadmised tulevad ka siit. Ja hetkel toimetan Eesti Taastuvenergia Kojas, mis on siis selline esindusorganisatsioon sellele sektorile. Slaid on tühi. Äkki te saate mind aidata? Ainult uuesti. Kuidas? Ainult uuesti. Ja uuesti siis tuleb, jah, aga võiprolla sina... Pole animatsioone on. Sina äkki aitad mind, et millistes vormides me energiat tarbime täna? Elekter tuleb. Jaa, oota, nii kohe väga hea. Projektor, sinu arvuti. Elekter on esimene. Mis vormid veel olemas on? Ütleme, jah, vorm ei ole võib-olla kõige parem eesti keeles. Sisepõlemismootor. Jaa, ütleme niimoodi, õige suund. Ehk siis transpordisektoris kasutatavad kütused, ütleme siis niimoodi. No siin on praegu elektriauto, eks ole. Aga ütleme niimoodi, et kasutad elektrina, kasutad kütustena transpordisektoris. Mis kolmas on? Kui te vaatad, vihje on nii-öelda akende all. Päikesenergia. Mis need on? Soojus, väga hea. Just saab sussid ära soojendada. Ja ütleme, kogu see energeetikasektor jaotatakse nagu ütleme kütuste kasutuse kaudu kolmeks suureks selliseks vaalaks. Aga kas te teate ka seda, et kui me nüüd vaatame elektrit, vaatame transporti, vaatame soojust, millest me täna elektrit toodame üldse Eestis? Põlevkivist. Põlevkivist, väga hea. Hüdrojaamadest. Hüdrojaamadest ka natuke tuleb. Tuulikud. Tuulikud, jah, väga hea. Päikesepaneelid, no peaaegu kõik on juba ära öeldud, jah. Siin on ühe suure põlevkivikamaka panin ka teile näituseks, et kunagi, ütleme 10 aasta pärast me põlevkivi enam ei kasuta, aga ajaloolise tõena on see siin olemas. Jah, ja loomulikult kõik, mis puudutab taastuvelektrit, tuul, ka biomass, päike, hüdro ja nii edasi. Ja kuna me oleme kaablitega ühendatud kõikide oma naabritega, siis elektrit voolab vahepeal Soomest Eestisse, vahepeal Eestisse Soomesse ja Läti vahelt niisamuti. Nii, aga lähme edasi. Kust või millisest allikast jõuab siia radiaatorisse soojus? Mida kasutatakse selleks Eestis, et soojust saada? No see on vee. Seal sees on vesi. Seal sees on vesi, jah. Vesi justkui nagu transpordib soojuse jaamast soojust meie kodudesse või siis ülikooli, eks ole. Aga kuidas seda soojust saadakse? Elektriga. Elektriga? Võib saada elektriga ka. Küttes. Jaa, mingi küttesüsteem on olemas. Mingi ahi täpselt, jah. Ehk siis midagi kuskil põletatakse tegelikult, et saada soojust. Noh, lõkkes saad soojust. Jaanipäev oli ka hiljuti, teate, et kui paned näiteks puuhalu põlema, saad soojust. Ja kõige rohkem tegelikult kasutataksegi selliseid, ütleme, noh, metsandussektorist üle jäävad sellist nii-öelda puidukibu või puiduprahti. Aga kasutatakse ka maagaasi, mis on fossiilne kütus, turvas, mis on ka nüüd aeglaselt taastuv, ja ka kütteõli, mis on siis ka fossiilne kütus. Aga neid natukene vähemas jaos. Aga kes oskab öelda, täna me räägime rohkem transpordist. Ja kas te oskate öelda, mida transpordis, kui te olete sõidva autos, mis kütust me kasutame siis? Bensiini kasutame, jah. Diisel, LNG. Elekter. Väga hea, kõik vastused on antud, väga hea.
ma lihtsalt panin kokku, et nad on imporditud vedelkütused, et neid me Eestis toota ise ei oska, et me impordime seda kuskilt naftariikidest. Aga me kasutame ka gaasilisi kütuseid, näiteks biometaani, mis on bioloogilist päritolu, oskame seda Eestis ka teha ja ka elektrit, aga natuke vähem. Ja siin, ma ei tea, kas te tunnete, ma ei tea, kust te pärit olete, kuskil Tallinnast, Tallinna ümbrusest võib-olla. Aga need on, näiteks need on Tartust, jah, väga hea. Tartu gaasibussid on need. Nii, aga ütleme, kui me nüüd oleme jaotunud selle kogu energeetikasektori 3 suurde sellisesse lahtrisse, üks on elekter, teine on soojus ja 3 on transpordikütused, siis mis te arvate? Millises vormis kasutatakse kõige rohkem energiat? Transpordikütused, soojus, elekter, ja okei, kõik 3 on siit. Teeme näiteks, siin ei ole nagu, ärge kartke valesid vastused, et see ongi õppimisprotsess. Kes arvab, et kõige rohkem kasutatakse elektrina, pange käsi püsti? Isegi kui te ei tea, võite pakkuda. See ongi praegu selline koht, et te ei pruugigi teada seda. Nii, väga hea, laske käed alla. Kes arvab, et soojusena tarbib Eestlane kõige rohkem energiat? Ka on päris palju käsi. Ja kes arvab, et transpordikütustena? Väga hea, ütleme, iga ühel on natuke õigus. Ma arvan kõike. Kõike kasutatakse, absoluutselt kasutatakse kõike. Ja see umbes see pirukas näebki selline välja. Näeb tõele õigus. Ja võib-olla... Mis asi on? Transport. Lehmad. See on lehmad, jaa, täpselt. Ütleme, siin on sellised... Selline primaarenergia, mis läheb, ütleme, keemiatööstusesse. Aga jah, see on väiksem osa. Võib-olla hea vihje on see, et kui te mõtlete, kuivõrd palju need radiaatorid töötama peavad. Sisuliselt 2/3 aastast, eks ole, et sügisel lähevad radiaatorid tööle, kogu aeg tuleb sealt huugavat sooja ja siis kevadel... Transport kasutatakse kogu aeg, aga ütleme, see energia hulk, mis kasutatakse transpordisektoris, on lihtsalt väiksem. Transpordis on ka soojus. Kas lõunamaades on siis natuke teistmoodi? Ja kas või näiteks, ütleme, ka Soomes on teistmoodi. Soomes on sellepärast teistmoodi, et Soomes kasutatakse rohkemal määral elektrit. See on sellepärast, et Soomes on tööstus palju rohkem kui Eestis. Ja tööstus reeglina on energiaintensiivsem kui tavaline mingisugune selline asutus või kodu. Ja seetõttu kasutatakse näiteks Soomes elektrit palju rohkem, nii-öelda osakaaluti. Aga ütleme, suurusjärgus võite meelde, et 1/3 transpordis, natukene alla poole soojusesse ja umbes 1/5 või 1/4 elektrisektoris. Oleneb aastast loomulikult. Aga mis te arvate, kas inimkonna ajaloos, ütleme viimase 100 aasta jooksul, kas energia tarbimine on pigem suurenenud või vähenenud? Suurenenud. Suurenenud 100%. Okei, väga hea, selgelt. Teil on õigus, kõigil on õigus. Mis te arvate, kui palju see kokku suurenenud on? Kas on 2 korda? See peab kätt tõstma, said kohe öelda ka. On küsimus üldse, kus sa töötad ja mis töökoht sul seal on? Ma töötan Eesti Taastuvenergia Kojas, mis on selline, nimetagem seda siis katlusorganisatsiooniks või siis erialaliiduks. Ühesõnaga, ma esindan taastuvenergia sektorit, näiteks praegu siin. Aga mis aja sees see suurenenud on? Põhimõtteliselt on suurenenud kogu aeg. Aga... Suurenenud kogu aeg. Mis ajas see küsimus on, et... Võtame viimased 100 aastat. No siis 800%. Ehk siis 8 korda, okei. See on hea pakkumine. Võib-olla sellega ongi hea edasi minna tegelikult, sest see on üsna lähedal õigele vastusele. See graafik näitab seda, milliseid energiaallikaid siis inimkond globaalselt kogu maailmas, mitte ainult Eestis, mitte ainult Euroopas, vaid ka
Lõuna-Ameerikas ja Aafrikas ja Austraalias. Millised energiaallikaid nad kunagi kasutasid ja täna kasutavad? Okei, see andmestik lõpeb siin mõne aasta taguse ajaga, sest et ega statistika kogumine on raske töö. Tuult pakutavad siis. Jaa, täpselt. Hästi vähe on tegelikult kokku taastuvenergiat, et tegelikult hetkel globaalses portfellis. Tuumaenergia on väga palju suurem. Biomass on päris suur. Ja biomass on tegelikult selline energiaallikas, mida inimene oskas kasutada biomassi juba ammustest aegadest, eks ole, et lõket oskas teha, see on põhimõtteliselt nii-öelda biomassi. Biomass on, ütlestatult, on ta selline nagu puit. Moodsad biokütused. Loomulikult on seal moodsamaid biokütused on ka, aga lihtsustatult on see puit eriti, kui me vaatame, mis 2 sajandit tagasi. Me võime lähemale tulla vaadata, me ei näe väga. See on natuke kribu, loomulikult tulge lähema. Vaev on näha seda moodsaid biokütuseid. Naftat on korralikult. Siis tuleb päike, siis tuleb see väikene roheline joon, et see on moodsad biokütused. Siis tuleb see väikene oranž osa, see on muu taastuvenergia. See oli massaaž, 50. Siis see roheline. Kas see on nüüd biomass või moodsad biokütused? See on biomass. See on biomass. See sinine siin on. See sinine on hüdroenergia, punane tuumaenergia. Tuumaenergiat on väga palju rohkem tulnud. Jaa. Ma tulen selle küsimuse juurde tagasi. Et ütleme 100 aastat tagasi oli umbes nii palju, eks ole. Vaatame, see on umbes selline, 10 000 teravatt-tundi. Tänapäeval on see umbes, kuskil sinna ligineb juba 20 000 teravatt-tunni. Et ütleme niimoodi, et rohkem kui 10 korda on tegelikult kasvanud globaalselt inimese energiatarbimine. Ja sellepärast, et me vajame rohkem, meil tundub, et me vajame rohkem asju. Me sõidame rohkem ringi, me lendame, eks ole, sinna see võtab rohkem. Umbes 17,5 korda. Jah, sa võid, oleneb kuhu sa tõmbad selle joone ka, et kui sa võtad siit või võtad siit, siin on juba tegelikult 2-kordne vahe. Aga jah, mis siis juhtus? Me oskasime väga hästi kasutada biomassi. Mis me tegime sellega? Elektrit meil ei olnud tol hetkel, nii et elektrit selle unustame ära. Kuidas me liikusime ringi? Jalgsi ja hobusega, on ju? Jaanusega. Hobusega. Ja ka sooja tahtsime teha ja oskasime teha. Ja pliidi alla tuld ühesõnaga, tegime toitu. Ja see tuli kõik biomassist. Liikusime jaanustega. Jah, jaanustega ka. Miks siin nii-öelda elektrit ei ole? Millega? Elekter võeti kasutusele alles, 19. sajandi teises pooles, kuskil siin kandis. Siis hakati üldse elektrimasinaid leiutama, osati elektrit üldse, leiti, mis asi üldse elekter on. Ja siis hakati sellega piirne, kõigepealt tuli valgus, oskasime elektrist valgust teha ja siis alles tulid elektrimasinad, elektrimootorid. Me tegime just eelmises tunnis seda. Väga lahe. Mis te tegite? Papist nii-öelda, kuidas saada piirne põlema. Väga lahe. Ja küsi. Kas siis vanasti rattaid ei kasutatud? Jalgrattaid? Kasutati küll, aga... Nad olid väga palju raha. Nad olid üsna kallid ka, jah. Ja aga nad leiutati üsna hiljuti kusjuures, sest rattad leiutati, ma ei mäleta, kas see oli kuskil siin kandis. Kuskil 1850-60. Ja alguses olid sellised rattad, et sa istud nagu, inimene, kuidas ta leiutas selle, ta tahtis teha... Ilge suures. Ta tahtis teha ratastega hobuse põhimõtteliselt. Ta istus nagu hobuse peal ja siis ta ajas nagu jalgadega kõigepealt ringi seda hobust. Ja siis lõpuks, see oli jooksuratas põhimõtteliselt, jah. Ja see oli aastakümned oli jooksurattas ja siis lõpuks keegi mõtles, et tegelikult võiks mingi ketiühenduse või rihmühenduse sinna teha. Ja see oli üllatavalt hiila täielikult, et me ei osanud, me ei teadnud veel, mis jalgratas. Aga millal see kett sinna siis pandi? Ma jätan... See ei ole päris minu valdkond, aga... Hiinas leiutati see kett. Aga see... 890. Euroopas üks mingi prantslane tegi selle jalgratta. Väga hea jalgrattamuuseum on kuskil Väätsal. Nii et kui teid huvitab, siis minge jalgrattamuuseumisse Väätsale. Ma kunagi käisin seal ja see oli väga huvitav. Igatahes, teema juurde tagasi. Me hakkasime circa 100 aastat tagasi võtsime kasutusele fossiilsed kütused.
Jah, küsin. Kas sulle meeldib see su töö ja mul on küsimus veel, et kuidas tuult selle autol kasutatakse, et kas auto peal on ka võimalik niimoodi tuulega kuidagi sõita, panna sõitma? Ainuke asi, mis niimoodi tuulega vist hästi sõidab, on laev. Ehk siis purjelaevad, vaata, kunagi sõitsid tuule jõul. Aga auto, ütleme, kui ta liigub, siis ta liigub ka läbi õhu, eks ole. Ta mõimust nagu tekitab ise enda jaoks tuult. Et tuult päris niimoodi rakendada ei saa, pigem on see, et sa teed tuulest elektri paned akusse ja aku pealt auto sõidab näiteks. Võib-olla äkki see leiutatakse millegil? Ma arvan, et mitte, kuna see on veidikene selline kilplaslik töö. Pigem on see, et on päikeseautosid küll. Auto peal on päikesepaneel ja siis... Kas autosid juba saab tankida biomassiga varsti? Või nagu sellise, nagu need bussid, transpordid sõidavad selle... Ja sõidab biogaasiga. Ma tulen tegelikult selle juurde tagasi, aga saab kasutada erinevaid biokütuseid. Sa saad teha orgaanilise aineks, siis biomassi saad teha vedelaks ja vedela siis selle vedela kütuse sa tangid autopaaki ja kasutad seda sellise põleva kütusena ja sisepõlemismootoris kütus põleb ja siis auto liigub. Ehk siis sa võtad põhimõtteliselt kompostist selle ja teed? No ütleme, sul on veidike puhtamat materjali vaja sellest küll, aga põhimõtteliselt küll jah, mööndustega iga selline orgaaniline aine või selline asi, mis on biomass. Tanklatesse ka varsti millalgi või? See on tegelikult tanklates olemas. Kui sa lähed võib-olla tankima, siis mõnel sellisel tankuril on kirjas, et ei sisalda biokütust või sisaldab biokütust. Et osa tänastest bensiinidest, diislitest juba sisaldab osaliselt biokütust. See on hea, jah. See on üks variant loomulikult, neid variante on teisigi. Elekter on ka. Elekter on ka, jah, täpselt. Ma libisen selle slaidil natuke kiiremini üles, aga see oli lihtsalt selle pärast, et aru saada, et mida me kasutame energiaks ja kui palju me kasutame. Ja võib-olla, et hoomata seda, kui palju on fossiilkütuseid. Kuna see pruun osa on tahked fossiilkütused, kivi, süsi, no sinna alla tegelikult läheb ka põlevkivi, must osa on vedel, nafta, toornafta ja hall on siis maagaas ja kõik fossiilne ja tegelikult on see selline, mis ei taastu ja võiks nagu lahti saada sellest. Sa võid öelda kõik kütused siin, mis siin nagu ei sisalda gaasi? No tegelikult gaas ongi ainult see hall. Jah. See on gaasiline kütus, ongi see maagaas. Tuleb kuskilt kas Venemaalt või kuskilt Saudi Araabiast või ka Norrast tegelikult tuleb. Aga... Nagu seda tossu. Sa mõtled süsihappegaas? Süsihappegaas. Lähme kohe edasi, klikime ühe edasi. Mitu korda. See punane joon on tegelikult globaalne süsihappegaasi heide või emissioon. Ehk siis, kunagi oli see selline nullis, ütleme neutraalne, ehk siis loodus sidus süsihappegaasi ja väljutas süsihappegaasi. See kõik oli balansis. Aga mida rohkem oleme siin fossiilkütusi kasutusele võtnud, seda rohkem see tegelikult globaalne süsihappegaasi heide on kasvanud. Ja see biomass on ka kasvanud. Biomass on ka natuke kasvanud. Absoluutselt. Päris kurb. Aga kui vaadata, et mis on need energiaallikad, mis heidavad kasvuhoonegaase, siis on need ülemised ja kõige suurem osa tegelikult. Ja kui me tahame loodust hoidvalt edasi toimetada, siis need on need prioriteedid, millest lahti saada. Aga mis see muu taastuvenergia siis on? See on selline väga marginaalne, et on näiteks lainete energia on olemas. Lainete? Ja tõusu ja mõõna energia on näiteks olemas. Ja see on võib-olla selline marginaalne osa, et sellest nii palju ei ole. Aga miks on kasvuhoonegaasid olulised? Oskate öelda? Miks üldse noormees küsis siin kasvuhoonegaaside kohta? Võtavad
kliima Ma küsisin soojenemist. sellepärast, et see huvitas mind ja sellepärast, et teada, et kui palju seda kasvuhoonegaase tekib. Mis kooris sa laulu peal osalesid? Või sa käisid tantsu peal? Jah, Mis tantsu peal mis rühmas sa olid? Sõlake. Tubli. Kas keegi käiski veel laulu või tantsu peal? Väga lahe. Väga lahe. Said laulu peal niiskaks ka? Mind näidati Mu peaaegu klient kogu oli aeg. likumärk Jaa. just lavalt maha ja siis hakkas täiega sadama. See oli päris lõbus. Õnneks ta ei... Tantsupeol oli päike. Mu vend oli ühes fännis. See ei olnud just polo. Nii, aga Eestit selles pole. laulu ja tantsupeo selline kääne oli tehtud. Ja, aga nüüd lähme edasi. Nüüd lähme edasi, absoluutselt. Inimesed tahavad prognoosida tulevikku ja ütleme, tulevikuprognoosid võivad olla ühtepidi või teistpidi, oleneb sealt, et milline on meie tegevus, eks ole, täna ja tulevikus. Ja iga natukese aja tagant avaldatakse, no ütleme, targad teadlased avaldavad seda, et mis nad arvavad, mis kasvuhoonegaaside heitega juhtub, mis juhtub maailma kliimaga. Ja ütleme, need prognoosid võivad olla, ütleme, väga pessimistlikud või optimistlikud. Ja ütleme, liiga ilus see pilt ei ole, mida täna prognoositakse, sellepärast, et nagu te eelmiselt sellelt pildilt nägite, et kõik läheb ju kasvu suunas. Et ka fossiilsed kütuste kasutamine kasvab ja kasvuhoonegaaside heide kasvab. Et seda trendi ümber pöörata läheb väga palju vaimujõudu tarvis ja kõike muud. Võib-olla see on selline huvitav graafik, et kui me nüüd tegeleme tänasest päevast alates hakkame väga agressiivselt tegutsema selle nimel, et fossiilkütuste kasutamist piirata, kokku hoida, enda tarbimist vähendada, minna üle taastuvatele kütustele, siis võib minna veel, ütleme niimoodi, et maailm on ikkagi soojem ja natukene nagu halvem paik, aga ta ei ole nii halb, kui ta võiks olla siis, kui me jätkaksime seda. Ja võib-olla see alumine osa on ka hea, et ütleme, kui minu vanemad näiteks seda ju ei koge. Aga mida noorem täna sündinu kogeb tegelikult väga kuuma maailma, siis kui ta on vanemas eas. Mina olen kuskil siin vahepeal, eks ole. Aga teie näiteks, teie kogete seda maailma rohkem kui mina, sellepärast, et mina arvatavasti elan suurem varem ära kui teie, sest teie elu on pikem kindlasti, sest te olete nooremad. Ehk siis, mida noorem generatsioon seda rohkem kogeb seda, ja on rohkem motiveeritud ka selles valdkonnas tegelema. Ja seda on täna igal pool näha, kuidas just noored kliimateemadel on palju aktiivsemad. Nad teavad sellest võib-olla isegi rohkem kui nende vanemad. Sellepärast ka nooremad räägivad vanematele, et kuule, et kas sa oled mõelnud, et äkki peab hoopis niimoodi tegutsema. Ja julgustan tegelikult ka teid seda tegema. Ja sul oli käsi pikalt püsti, on õndeks, ma natuke häirisin sind. Mul küsimus selline, et kas diislit ja bensiini saab niimoodi muuta, et sealt ei tule enam kasvuhoone nii, et seda kaasa lühidalt ei. Et ütleme, jah, lühidalt ei. Jah, küsi. Kui me räägime sellest, et noored on järjest rohkem nagu tahavad keskkonnas seista kõike, aga teistpidi need noored istuvad kõige rohkem telefonis ka ja nagu me tarbime rohkem kui kunagi varem. Et kas me siis oleme üldse valmis seda maailma üle võtma, kui me kõik oleme lõpuks nutisõtlased. See on nagu utreeritud. Et kui tõenäoline see on, et me üldse hakkama selle väljakutsega saama. Ma ütlen, et mina ei oska öelda, sest see on nii suur küsimus minu jaoks. Mina oskan vastata. No, palun. Küsi uuesti. Need näiteks vaata sina ja kõik sinu sõbrad. Meie istume täna telefonis väga palju ja nagu 8 tundi näiteks päevast. Ja see läheb järjest suuremaks ja me tarbime hästi palju. Sul on mingi PlayStationid, konsoolid, särki-värki. Käid McDonaldsis söömas tellid, ehk siis meie jalajälg on üli suur. Teistpidi sinu vanused ja natuke vanemad noored seisavad ka keskkonna eest. Ja nüüd küsimus on see, et nemad seisavad keskkonna eest, sest nad ei taha, et see maailm läheks hullemaks. Aga kui meie tarbime noortena nii palju, siis kas me oleme üldse valmis keskkonna eest seisma? Et on nagu paar inimest, kes tahaksid ja siis on kõik need, kes tahavad mugavat elu elada.
On küll võimalus, sellepärast et me peame oma seda aega vähendama ja siis ongi ja vähem transporte vähendama, et võikski olla, et sõidad ainult bussiga, et autosid enam ei ole ja siis ongi biomassiga sõidad ja ongi, et bussi juurde vaja. aga kas te olete nõus näiteks lennukist loobuma ja PlayStationsist ja telefonist kui vaja? PlayStation mul isegi pole ja Xbox'i. Aga ei tunne vajadust kunagi või et sa ei telliks enam koju toitu? ma võiksin loobuda, kui öeldakse. Aga see põhimõte on tegelikult õige, See juba näitab seda. et täna me oleme harjunud sellega, et meie elustiiliga kaasneb see, et meil on jalajälg suurem kui, ütleme siis maakera nagu vastu võtab. Et millestki, mingitest asjadest me peaksime loobuma. Me peaksime vähem liha sööma, me peaksime vähem, jah. Isa sunnib liha sööma. Isa sunnib, ütle isale, et... Tase on nii madal. See on individuaalne loomulikult, aga ütleme selline... Minu teada, mina söön liha, aga ma olen oluliselt vähendanud, sest öeldakse, et päevane liha tarbimise selline optimaalne hulk on umbes ühe tikutopsi suurune tükk. Et kui selline suur steik on selline mitme päeva jagu või nädala jagu. Nii, ma korraks lähen edasi ka. Aga nüüd, kui me räägime sellest, et kasvuhoonegaasid ju, kus nad siis pärinevad? See on nüüd Euroopas, ei ole ainult Eesti. Aga vaadates, kus nad pärinevad, siis nad pärinevad, ütleme, nii paljus osas pärinevad nad siis elektriks ja soojuseks kasutatavate kütuste kasutamisest. Ja ütleme, umbes 1/4, see on Euroopas, mitte ainult Eestis, on transpordisektor. Ja ütleme, kuna ma saan aru, et teile need targad inimesed tulevad rääkima veel tuuleenergiast ja energiast üleüldiselt ja mina keskendun täna siis peaasjalikult transpordisektorile. Eestis see sinine joon, sinine pulk, mida te kõige eredamalt näete, näitab seda, kuivõrd palju kasvuhoonegaaside heitest lihtsalt tuleneb just energeetikasektorist, muu hulgas transpordist. Aga vaata, see on nii palju vähenenud. See on vähenenud peaasjalikult selle tõttu, et põlevkivi elektrit on vähem tootma hakatud. Kas ei ole ka sellepärast, et me astusime Nõukogude Liidust välja ja nad võtsid need numbrid, mis tol hetkel? Alguses, jah, kuna majandus siin muutus väga palju, et kõik see raske tööstus, mis Eestis Nõukogude ajal oli, majandusstruktuur muutus nii palju, et tööstused kukkusid kokku ja energiatarbimine vähenes. Ja pluss me ei eksportinud sellises mahus kuskile Peterburis elektrit. Nii et jah, see kõige suurem kukkumine on siin. Ja siin tuli siis seetõttu, et CO2 hind tõusis, põlevkivi elektri ei pääsenud enam turule, lihtsustatult öeldes. Aga kuna issand jumal, kell on juba nii palju. Räägime veel. Ja, ma tean, ma tahan rohkem transpordist rääkida. See on jumala põnev. Kuidas te täna siia tulite? Mu küsimus, et mis see heide on? Autoga. Bussiga. Rattaga. Oota, ma panen kirja. Bussiga tulla, aga Bussi ja rattaga. teine marker töötab parem. Kas rongiga on ka... Rongiga on mõistlikum tulla või? Ma räägime sellest. Nii, kes tuli... Mis see veel veel? Bussi, ratta ja jala. Ma saanud bussiga, aga nagu ma ei... Auto. Mul hakkas kiireks minema. Bussi, ratta ja jala. Jala. Ma oleks saanud bussiga tulla. Väga hea. Kas keegi kasutas veel midagi? Mingit viiendat huvitav? Keegi ei leviteerinud? Ei lennanud? Keegi tuli lennukiga. Jah. Kui kaugelt umbes tulite? Kes tuli näiteks umbes 1 kilomeetri kauguselt? Tulin Lasnamaalt 11 kilti. 11 kilti, okei. Kes tuli 5 kilomeetri kauguselt umbes? Oota, kui kaugel on saab? Ma ei tea. 20 kilta. Oi, siis tulete kaugelt, jah. Tulime lennujaama. Lennujaama juures. See on ka umbes mingi selline 8 kilomeetrit. Ma olen vist 2 Okei, väga lahe. Nii et ütleme piisavalt... Ma elan Sakus. Väga hea. Aga mis te arvate, millisel eesmärgil me üldse liigume?
et jõuda kohtadesse, kus meil on vaja minna. täpselt, jõuda kohtadesse, kuhu meil ja ei läheks liiga paksuks. ja me ei läheks liiga paksuks, väga hea nagu võtta, jah. ma olen kõhna. aga ma ei liiga. Te olete kõik väga kõned, see on väga hea. Et jõuda kohtade, kuhu, no te võtsite palju paremini koha. Mina näiteks hakkasin mõtlema, et kuhu te siis käite. Me käime tööl ja koolis käime, eks ole. Me peame, mida mainitud, aga me peame ju ka, ütleme, kuidas saab toidukauplusesse. Keegi peab vist seda kuskilt transportima. Kuskilt farmist või tootmisliinilt. Toidu suhu. Ja lõpuks me peame ju selle toidu koju tooma ja siis süüa tegema. Aja veetmine selles mõttes, et noh, me sõidame ringi, lähme sinna, kuhu tahame. Jah, lähme näiteks kodust kinno, eks ole. Tahame sõbra juurde minna. Siis me liigutame suud ja lähme sinna. Just. Ja tarbime igasugu teenuseid. Näiteks käime, ma ei tea, käime arsti juures, eks ole. Meil on vaja nagu punktist A, punkti B erinevatel põhjustel minna. Ja ütleme niimoodi, et jah, aga siis on see küsimus, et enamjaolt mina ütleks, et tegu ei ole ilmtingimata transpordiga, aga tegu on liikumisega. Sest ütleme, transport kõlab nagu selline, et sa transpordid midagi, kaupa näiteks või mingit tooteid. Aga enamjaolt meie tunnetame seda ikkagi niimoodi, et meie läheme punktist A punkti B, meie liigutame ennast kuskile. Nii et ma olen täna rääkinud hästi palju transpordist, aga tegelikult oleks hea rääkida ka liikuvusest või liikumisest palju rohkem. Aga kui ma ütlen sellised terminoloogiad, et mida tähendab teie jaoks või mis te arvate enda jaoks, et mis tähendab transpordi, ütleme, liigi siis tõhusus või efektiivsus. Ütleme, võib-olla 2 näidet, et tõhus saab olla näiteks see, et ütleme, kui palju saab liigutada inimesi mingisuguse transpordiliigiga. See on, ütleme, kui tõhus üks transpordiliik on. Teine näide on see, et võib-olla, et kuivõrd palju energiat kasutab mingisugune transpordiliik, et transportida inimesi. Ja kiirus on ka, see on ka tõhususe üks näide. Tõhusust on väga mitu erinevat viisi. Jah, küsi. Et selle jalgrattaga, see on ka ju transport tegelikult, kui mõelda. Tavalise jalgrattaga saab ainult üks inimene. Absoluutselt. Liikumine on tegelikult ka transport, jalad ju transpordivad siin. Absoluutselt ongi. Ja nüüd on küsimus, ma tulen pärast selle energiakasutuse poole ka, aga küsimus on, kuidas liigutada inimesi kõige tõhusamalt? Millist transpordiliiki me peaksime eelistama? Ja võib-olla ma mõtlesin, et jaguneme väikesteks gruppikesteks ja teeme siis arutelu, aga võib-olla teeme seda terves klassis, kuna siis on parem. Hüpates. Kas kõik saavad äkki oma vastuse ise? Jaa. Ma lasen teil valida, et kui me siia paneme veel, mis me siia paneme veel? Ühistransport. Me paneme siia... Ühistransport. Trollid. Trulla. Paneme rongi ja trammi ka. Ja troll. Siis mis te arvate? Ütleme, et meil on ette antud olukord, et meil on, ütleme, selline tee, mis on 3,5 meetrit lai. Ütleme siis selline tavaline linnatänav või linnatee. Ja meil on eesmärk veel palju inimesi punktist A punkti B liigutada. Siis mis te arvate, milline neist on kõige efektiivsem viis seda teha? Pikk see on? Nii. See on hea küsimus tegelikult. Aga ütleme niimoodi, et see on tavaline linnatänav, ütleme linna piires. Ehk siis ütleme kesklinna piires. Siis ratas. Ühistransport. Buss. Tramm. Ratas. Kui pikk tee on? Ütleme 1 kilomeeter. Mis ratas? Ratas. Okei. Ootaks siis... 1 kilomeeter. Paneme punktid kirja, kes hääled. Okei, paneme punktid kirja, jah, täpselt. Kes arvab, et kõige tõhusam viis on ratas? 1, 2, 3, 4, jah. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kas 1 kilomeeter? Kesklinnas oleks tramm ilmselt. Kas 1 kilomeeter? 1 kilomeeter, jah. Kes arvab, et auto? Tramm on kiire. See käi igal on kiire. Auto. Kes arvab, et buss? Kes arvab, et jala saab kõige efektiivsemalt?
1, 2, 3. Kes arvab, et rongiga saab kõige paremini? 1 kilomeeter rongiga, no see on kõige kiirem No, jah. aga Kes arvab, et trammiga saab? kesklinnas Ma jah. olen 0, jah. Ütleme, need andmed, mida ma teile näitan, on reaalsed andmed, need on kogutud reaalses olukorras, reaalses linnas, reaalse olukorraga. Ja siin on liigid juurde pandud ka potentsiaalne. Vabandust, see on inglise keeles, aga te saate mingi tasemel ikkagi aru. Kõige efektiivsem on tõesti, ütleme, see on mingisugune reaalne olukord, see on Inglismaa baasil tehtud, aga tõesti selline, ütleme, kui rong käib piisavalt tihti, siis rong on kõige parem, sest ta võtab lihtsalt nii palju inimesi endaga. Ja ütleme, kui ta piisavalt tihti käib, siis väga palju inimesi saab seda transpordikoridori hästi kiiresti läbida. Siis, ütleme, see on metroo, see on BRT, Bus Rapid Transit, seda Eestis ei ole. Seda on Lõuna-Ameerikas kasutatakse väga palju näiteks. See on selline täiesti ära blokeeritud bussirada. Põhimõtteliselt selline maapealne metroo, mis on tegelikult buss. Väga imelik kontsept. See on tramm, see on jalakäimine, see on rattur, see on tavaline buss ja see on tavaline sõiduauto. Nii et keskmiselt, ütleme, kui linnas rääkida tõhusast viisist, kuidas inimesi punktist A punkti B liigutada, siis pole ime, et nii transpordi või liikluseksperdid ja ka tänapäeval laiemalt räägitakse sellest, et me peame bussiradasid tegema, jalgrattateesid turvalisi tegema, et kõikides vanused inimesed saavad nende peale liikuda ja nii edasi. Kunagi oli, see tuli Ameerikast, et mida rohkem autoradasid, seda tõhusam. Aga tegelikult see tänapäeval on mitu korda ümber lükatud fakt. Oleneb kõik, kus sa sõidad. Kui on nagu väike tee või mingi oleneb, kus sa sõidad. Et rongi ei saa ju sõita maastiku peal. Ongi, absoluutselt, loomulikult jah. Et mingid vajavad ju, mingid taristut, eks ole, infrastruktuuri. Rongid vajavad teed, bussid vajavad ka, eks ole, mingid bussiradasid, et olla kiire. Aga inimene ja rattas saavad igal pool sõita. Peaaegu küll, jah. Mitte veel. Selles kesklinnas on jala, ratta ja trammiga kõige parem liigelda. Jah, võib-olla mitte praegu, sest see ehitatakse nii palju, aga muidu küll, jah. Rattaga sa muidu seda 1 kilomeetrit läbida alla 3 minuti. Jep. Aga mis te arvate, et teeme selle sama harjutuse läbi. Me mõtleme siis niimoodi, et oletame, et teil on see üks energiaühik. Teeme siis sellise hüpoteetilise olukorra. Teil on üks energiaühik ja mis te arvate, mitu kilomeetrit te selle energiaühikuga läbida saate, siis vastavalt, kas te sõidate rattaga, autoga, bussiga, jala. Kui teil on üks... Võid korra kirjutada mitu ühikut ja siis mitu kilomeetrit on vaja läbida. See võib-olla ei olegi oluline. Okei, võib-olla see on liiga selline kastist välja mõtlem ülesanne, aga minu küsimus on see, et milline liikumisviis on kõige energiaefektiivsem. Et ütleme niimoodi, et kõige... Loodussäästlikum. Just, et ütleme näiteks hüpoteetiline olukord, kui sa tangid mingit kütust autosse ja kui sa näiteks tangid sama kütuse hulga bussi, siis kui palju sa saaksid inimesi liikutada autoga või bussiga. Või siis näiteks saab rattaga, kui sul elukatas on imekompetitiivne. Tegelikult saab rattaga kõige rohkem sellepärast, et sinna sa ei pea tankima. See on nüüd saksakeelne slaid, aga siin võtab tegelikult väga hästi kokku laistung ehk siis võimsus, geschwindigkeit ehk siis kiirus ja efficients ehk siis tõhusus. Ja tõhusus ongi see joon. Põhimõtteliselt sa saad ühe selle sama energiaühikuga, millega saab liigutada ühte limusiini 1 kilomeetri võrra, saad liigutada ratast 225 kilomeetri võrra. Kas seal on 2 rad? Elektroauto. Jaa, siin on elektriratas ka. Mis asi on limusiin? Limusiin? Väike auto. Sa ei tea, mis see on? Tea küll, aga nagu... Limusiin on pikk auto. Aga... See on limusiin, aga see on ju teises keeles. Pluss pange tähele ka seda esimest rida, ehk siis kui palju energiat läheb vaja ühe inimese liigutamiseks.
näiteks ütleme, kui jala või jala on see kõige parem, eks ole, sul on vaja ainult 0,04 energiaühikut. Mul on küsimus. Näiteks pruuksoi ehk siis lennuk on 200. See on üks jalgratas ju veel allappool. Ja see on elektriroller, see on elektriratas ja see on tavaline ratas. Ja see on rulluisud, natuke huvitav. Rollskud. Tegelikult sa saadki rattaga, sest sa ei pea tankima. Jah, absoluutselt. Aga Aga sa pead tegelikult tankima iseennast, et seda teha. Täpselt nii ja see on tegelikult puudutabki seda nii-öelda energiakulu. See natuke- Meie ise, Jah. et selleks, et jala liikuda ja selleks, et rattaga liikuda, me peame iseennast tankima. Kui isegi mugavam on autoga, siis sa saad suurema teekonna sõita ikkagi ilma raha kulutamata. Põhimõtteliselt ise endale kulutad ja saad selle ise tagasi ratta. Iga liikumine on mingisuguse energiakuluga ja rahakuluga, nii et seda, jah. Põhimõtteliselt saad kulutada mingi kokku 20 eurot, kui sa soodsalt nii-öelda ostad poest endale süüa ja juua, jõuad ära, sööd ära, siis lähed uuele teele. Aga tuleb tähele panna ka seda, et mis on nende kiirus ja mis on see distants, mida tegelikult on mugav läbida. Et reeglina öeldakse seda, et rattaga on mugav läbida, ütleme, 5 kilomeetrit, kogenumad 15 kilomeetrit. Jala, ütleme, paar kilomeetrit. Aga ütleme, kui sa no jala 10 kilomeetrit on ikkagi päris keeruline, kui sa tahad näiteks iga päev kooli käia. Minu meelest see on tore slaid, see on, vabandust, jälle inglise keeles, ma natuke selgitan seda. Ta lihtsalt näitab seda, et me liigutame ju, mida me liigutame? Me liigutame enda keha, see on mingisuguse kaaluga, mingisuguse massiga. Ja see tähendabki seda, et see slaid näitab seda, et kui tõhus võib olla mingisuguse elusolendi või masina liikumine. See on selline skaala, mis on võib-olla teie jaoks tundmatu. Lineaarne skaala, logaritmiline skaala, aga põhimõtteliselt ta näitab seda, kuivõrd fruitfly on väike kärbseke. Ja tal on väga madal mass, väga kerge on ta, aga ja tema kasutab enda liigutamisest väga palju ressurssi, väga palju energiat. Inimene on siin. Ja inimene jalgrattal kasutab palju vähem energiat näiteks. Ja siin on lennukid, helikopterid, kergelennukid, autod on kuskil siin. Ehk siis mida nagu allpool ja vasakul seda nagu parem olukord on. Kuna see on ingliskeelne, siis ma ei hakka väga pikalt seda all ja vasakul on kõige parem. Jah. Kas te teate, mis asi on liikuvuspüramiid? Jaa. See on nagu toidupüramiid, aga lihtsalt liikumispüramiid. Jaa, ta on umbes sellise kujuga. Ja see liikuvuspüramiid siis nii-öelda paneb, järjestab erinevad liikumisviisid vastavalt sellele, kui, ta võtab arvesse väga mitmeid parameetreid, mitmeid olukordi. Ehk siis, kui tõhus on, kui tervislik ta on, keskkonnahoidlik ta on ja nii edasi. Kui te peaksite asetama nüüd need asjad liikuvuspüramiidile, siis mis te arvate, mis kõik tipus on? Ratas, jala. Ratas või jala? Ratas. Jala. Ratas. Käsi viste, kes arvavad ratas? Ma ei viitsi praegu. Sa arvad, et on jala? Jaa. Mitte keegi. Meil oli õigus. Jah. Kuidas? Ka seda, et ka ratta, ma ei tea, tootmiseks, hooldamiseks, elu ja lõpus, mingid ressursse on ikkagi vaja, kõige tõhusam, kõige sellisem kõige rohkem tuleks eelistada siis jala käimist. Aga alumiiniumist tehtud paberlennuk. Ja see lendamine on siin. Liikumispüramiid, esimene jalgratas, viimane jala. Ja lendamine on siin, ma juba tegin ära. Mis siis järgmisena tuleb? Jalgratas. Uraaniumist tehtud lennuk on vist kõige madalam.
nii, ja siis siia vahepeale tuleb erinevad ühistranspordid ja tegelikult huvitav asi on see, et tegelikult neid liikluspüramiide on erinevat moodi. Ma lasin teha eestikeelse sellise. Parem on see, et isegi kui sa peaksid kasutama autot, siis ütleme, takso on mõistlikum kui isikliku auto omamine. Või siis täna on ka see sõiduagamisteenuseid, Bolt Drive'id ja Citybee ja kõik asjad. Citybee. Jep. Et see on ikkagi parem kui isiklik auto, sest sama asja saab kasutada mitu inimest, eks ole. Et see liikluspüramiid umbes selline näeb välja ja tänapäeval need, kes linna rajavad, peaksid aina rohkem sellest õppust võtma. Jah, palun. Aga Norveegias või Finlandias on väga vajalik isiklik auto, sellepärast seal on väga palju metsi ja kilomeetrit sõidab palju. Jah, absoluutselt, sul on õigus. Ega need kõik on ju millegi poolest vajalikud, et ega me ju ei mõtle välja, et tahaks autoga sõitma, siis läheks autoga sõitma. Et kui sa elad kaugel haiglatest, koolidest, töökohtadest, siis loomulikult on ka sinu valik, kus sa elad. Sa võid elada ju ka kesklinnas või siis metsa sees. Aga loomulikult ega autoga sõitmine ei kao kuhugi maailmast ära. Lihtsalt eriti linnalises keskkonnas eelistada tuleks ikkagi võimalikult tõhusat ja turvalist ja puhast liikumisviisi. Aga autod ei kao maailmast ära. Jah. Ja sellepärast need rattaga ja see näiteks siis on jala palju lihtsam minna, et siis ei pea seda ratast parkima. Ja siis see pole ja siis jah, see absoluutselt jah. Ja lõpuks on ega kõik need, kes lendavad, need, kes kasutavad isiklikku autot, need, kes kasutavad ühistransporti või rattaid, nad lõpuks ikkagi liiguvad jala, eks ole. Sest et pargivad mingisuguse sõiduka ära või peatusest tulevad ära ja nad liiguvad edasi jala. Jalgrattaga saab nii, mis te arvate? Mis siia tulevad mingisugused asjad, et mis on need asjad, mis mõjutavad transpordisektori keskkonnamõju? see, et kütuse põletamine. Kütuse põletamine, jah, vihje on tegelikult juba olemas seal, eks ole. Ehk siis tekivad heitgaasid ja kasvuhoonegaasid sellest samast summutist. Mida veel? Mis keskkonnamõju me veel suudame välja mõelda? Nende samade kütuste tootmiseks ja nende käitlemiseks, nendega tegutsemiseks see nõuab ressursse, tekib saaste. Mida veel? Kui autod liiguvad ringi, tekib ka saaste, tekivad erinevad peened osakesed, tekib müra. Transpordi liikumisteedele alla kulub mingit maa-ala. Seda tuleb hooldada, rajada, sõidukeid tuleb ka ehitada ja nende komponente tuleb ehitada. Ja lõpuks, kui näiteks see sama sõiduk, mis pildil on piisavalt katki juba, siis see tuleb kuidagi prügimäele visata, eks ole. Ühesõnaga, keskkonna mõju ei ole ainult see, mida te näete kuskil tänaval, et tegelikult see keskkonna on palju laiem. Ma olen natuke ajaga ennist tegelikult, et ma peaksin natuke kiiremini edasi enam. Jah, palun, küsi. Et see tegelikult see kasvuhoone gaas mõjutab tegelikult ka su kopse. Absoluutselt, jah. Ja need peened osakesed mõjutavad ka kopse. Sest ütleme, sealt samast ei tule ainult gaasiline, vaid tulevad ka sellised pisikesed tahmaosakesed välja ja seda hingame meie sisse tänaval. Ma libisen mõnest slaidist üle, sest me oleme natuke ajaga jännis. Küsimus on selline, et kas on võimalik kasutada ainult taastuvaid energiaallikaid? Kahjuks mitte. Mina ütlen, et on. Jee! Just selliste lahenduste abil. Me saame kasutada, jah? Aga kuidas elektrit toodetakse? Taastuvatest allikatest. Mis sa selle ära? Akud on
tõesti, ütleme, need metallid, mis vajavad akude kasutamiseks, need metallid, mida on vaja akude kasutamiseks, neid on vaja kuskilt kaevandada, see on loomulikult keskkonnamõju. Need kasvavad väga aeglaselt tagasi. No põhimõtteliselt on need taastumatud meie nagu mõistes. Et loomulikult igasugune, no sellepärast me rääkisime ka sellest. Selleks, et jala käia, sul ei ole vaja palju ressursse, sul ei ole vaja akut. Täpselt. Ja süüa sa kasvatad. Ehk siis mida rohkem sa lähed liikuvuspüramiidi poolt allapoole, et isegi kui sa asendad sisepõlemismootoriga sõidukid elektrimootoriga sõidukitega, siis linna õhk läheb puhtamaks, aga sa endiselt kasutad ressursse. Ja sa endiselt kasutad seda transpordi maa-ala, see endiselt tekib müra, endiselt tekivad peened osakesed, endiselt sul on vaja hooldada, endiselt sul on vaja ka toota ja utiliseerida. Ehk siis sul on keskkonnamõju endiselt olemas. Aga kui me räägime puhtalt kütustest, ehk siis mis paneb sõiduk liikuma, siis neid on võimalik kasutada taastavatel allikatel. Ma käin veidikene kiiresti ka üle. See on tõesti eeldusel, et jah, nagu sa ütlesid, et elekter tuleb taastavatest energiaallikatest, mida ta täna aina rohkem juba tuleb. Aastaks 2030 peaks olema Eesti 100% taastuv elektril lihtsustatud öeldes. 99. Elekter kuskil toodetakse, juhtme abil tangitakse akusse energia, täpselt. Nagu me telefonides, eks ole, täpselt samasugune. Eestis on meil elektrisõidukid võrdlemisi vähe ja eks see tehnoloogia sobibki rohkem sõidukite, tavaliste meie personaalse sõidukite jaoks, aga ütleme kui lennukid, laevad, rasketransport, on selliseid lahendusi küll, aga mitte väga palju. Jah, küsi. Ma tahtsin öelda, et mul on elektriauto ja siis elektriautod on palju nagu vaiksemad ka kui tavalised autod. On küll jah, ja mugavad on minu meelest. Et mul endal küll elektriautot ei ole, et mul ma ei ole selle jaoks vajadust näinud. See on hea küsimus. Mina müüsin enda auto ära 1,5 aastat tagasi. Mis auto oli? 15 aastat vana Mitsubishi. Mitme liitrise mootori? See oli sugugi oluline. Ma müüsin selle maha sellepärast, et mina elan oma tööle lähedal. Ma kolisin ka vastavalt sellele, et ma ei peaks kuskile pikalt käima. Ma arvestasin sellega, et ma ei viitsi väga palju liikluses osaleda selles mõttes, et mul aega on tähtis. Kui ma elan linnast väljas kuskile, siis ma kulutan aega selleks, et jõuda linna, saada sõpradega kokku, olla tööl, kasutada teenuseid ja siis uuesti tagasi. See on väga selline aja ja ressursimahukas töö. Mida ma tegin? Ma sõitsin rendisõidukitega ringi, kui oli vaja autot kasutada, aga peaasjalikult ma käisin jala, trammiga. Ma jõuan selleni. Sellel kevadel ma ostsime elukaaslasega matkaauto. Ehk siis sõiduki, mida saab kasutada, kus saab elada põhimõtteliselt, kus saab matkadel käia. Ja seda, kuna mul on see auto olemas, siis kui on vaja autoga kuskil käia, siis ma kasutan seda. Ja siis täna ma tulin selle autoga täna siia. Matkaautoga, ma mõtlesin, mis matkaauto see seal on. No näed siis. Et ühesõnaga, et tavalist sellist sõiduautot mul endal ei ole, aga mul on kaks üles, et ma hobiauto ja tavaline liikumine on ka. Aga näiteks mul oli siin 6 aega tagasi oli ka TTÜ-s üks konverents ja ma tulin näiteks rattaga. Sest mulle meeldib rattaga sõita ja see on... Mis rattas sul on? See ei ole ka oluline. Või teada? Selle firma nimi on Ghost. Ghost. Mis värvi ratas on? Tume. Mis tume? Sinine ja musta kirju. Okei. Me rääkisime enne ka siin biokütustest ja kui enne oli Tartu buss, siis nüüd on Tallinna buss. Et need bussid kasutavad gaasi ja tihti ka see gaas toodetud Eestis on, ütleme, sellistes jaamades. See on Aravetel biogaasi jaam. Ja sinna läheb kõiksugune reovesi või ütleme sellised. See jaam kasutab loomade, kuidas nüüd öelda. See, mis meil potist alla läheb, siis loomade läga läheb nendesse suhteliselt tünnidesse. Ja seal tekib see gaas, mida me siis saame ära puhastada ja kasutada siis sisepõlemismootorites. Nii tore ju. On küll tore, jah. Tagana kasutaks. Põhimõtteliselt küll, jah.
nii, ja need samad on need vedelevad biokütused, mida me saame kasutada. Ma olen seda näinud. Täpselt nii. Aga miks, ma kohe hüppan Sa oled edasi. pilti teinud sellest või? Ei, ma võtsin selle internetist ikkagi. Vabavaara internetist. Väga ei soovitata enam esimese põlvkonna biokütusi kasutada, sest esimese põlvkonna kütuseid kasutavad just neid tooraineid, mis on samal ajal ka meie toit. Kas siis mingisugune palmiõli või tärklis või midagi sellist. Jah, et palju mõistlik on kasutada neid lahendusi, mis ei ole meie toiduks kasutatav. Ja meil ei ole seda vaja. Ja meil on seda vaja täpselt, jah. Minna järve korja vetikaid ja paned autosse sisse ja sõida. Mitte päris, sul on ikkagi mingi kindlat vetikat vaja kindlatel tingimustel, mis toodavad sulle õli ja siis saad... Nii ei saa, et üks asi püüab lihtsalt tuule kinni, mingi leiutis ja siis lihtsalt sa laed sellega auto täis. Ei saa sellist asja teha või? Põhimõtteliselt, ega me olemegi lihtsustanud seda niimoodi, et elektriauto põhimõtteliselt seda teebki. Aga kuna sul on vaja ikkagi kindlat laadijat, eks ole, kindla võimsusega laadijat, siis päris niimoodi ei saa, et sa paned laua peale väikse tuulegeneraator, siis ta ei ole piisavalt võimas, et su autot laadida lihtsalt. Aga ütleme, teoreetiliselt on see, kui see läheb piisavalt suurele skaalale, siis on see võimalik. Viimaseks. Vesinik, jah. Me rääkisime juba sellest, oleme rääkinud. Väga hea. Ta on küll kallim ja vajab rohkem aega arenemiseks, aga põhimõtteliselt on see võimalik, et sa tangid lihtsalt autosse vesinikku. Ja tegelikult vesinikuautot on elektriauto. Vesinik muudetakse elektriks ja autot ajab edasi elektrimootor. Ja seda vesinikku saab kasutada ka rasketranspordis või siis saab seda kasutada ka sünteetiliste kütuste tootmiseks. Kui palju see maksab kokkuvõttes? Piisavalt palju, et sa ei taha seda veel osta. Kui palju siis? Ma ei ole ühtegi vesinikusõiduki hinda isiklikult vaadanud. Mingi väike selline Kia-auto paku? Sellist väikest ei ole olemas tegelikult. Sul on üksikud vesinikuautod üldse olemas. Toyota ja mingi Honda teevad vist vesinikuautosid ja need on ikkagi... Paku Toyota üks hind. Ma võin pärast vaadata. 100 000. Kirka. Kas keegi üldse ostab neid või? Veel mitte. Aga üksikud on. Isegi Eestis isegi üks on olemas. On või? Kes? Tartusest oli üks. Jah. Aga kas see on nüüd vana pilt meelega valitud niimoodi, et te saate valida, kas te tahate kaamliga sõita või vana rongiga? Esimene Zeppelin, see on kõige ohtlikum. On, jah. Rattaga. Mis teie eelistus on? Hobune. Ratas. Hobune. Väga õige. Hobune. Väga tore. Kuna mul on aeg otsas, kell on täpselt täis tund, siis ma libisen, ma tahtsin lõpus teile öelda, et nagu viimane punkt siin, et kui kõigi maaelanike tarbimisharjumused vastaksid keskmise eestlase, ehk siis ütleme selle klassiruumi keskmine tarbimise rahuldamine. Ma väldin seda tarbimisvajadust, sest et kõik ei ole meil ju vaja. Meil on pigem see, et me nagu tahame midagi, siis me ostame selle, eks ole. Ja selleks on tarbis umbes 4 maakera. Kõikide nende ressursside tootmiseks et see ei ole jätkusuutlik, eks ole. Et rõhk peab olema sõnal, et kui me täna tegutseme kuidagi viisi, siis me peaksime mõtlema, et kas sellel samal viisil tegutsedes saame käituda aastasadasid. Kas meie lapsed saavad täpselt samamoodi tegutseda ja täna ei saa. Me peaksime täna enda käitumistekut muutma ühiskonnana. Ja võib-olla te olete veel noored. Teile õpetatakse ka selliseid asju ja teie nii-öelda huvid kujunevad välja veel aastate jooksul. Te lähete põhikoolist gümnaasiumist ülikooli võib-olla, ülikoolist tööle. Teil on nii palju valikuid ees. Kutsekooli. Kutsekooli ka, täpselt. Neid on ka vaja, absoluutselt. Ja võib-olla see üldine põhimõte on see, et kui teil on mingid kindlad veendumused juba selle aja jooksul tekkinud,
siis nende veendumuste järgi tasub elada, tasub tegutseda, tasub valida karjäär, valida töö, valida sõbrad võib-olla isegi selle järgi. Ja mina väidan seda, et siis see, kui sa enda tegevusega, enda tegevust sa võid muuta, eks ole. Sa võid vähem, ma ei tea, liikuda kuidagi teistmoodi või vähem osta midagi. Aga kui sa mõjutad oma tegevusega nii-öelda positiivses suunas ka teisi inimesi või kogu süsteemi, siis sinu mõju on palju suurem, kui üksikisikul üldse olla saab. Nii et ma soovin teile jõudu ja palju selliseid huvitavaid küsimusi ja mõttealgatusi ka tulevikuks. Oli väga huvitav üks sul. Jah, palun. Ja mina tänan teid kuulamast igatahes, et mul oli teiega ka väga huvitav ja ma loodan, et minust oli abi.